Forsætisráðherra vill að handhafar forsetavalds hætti að fylgja forseta Íslands til og frá Leifsstöð í hvert sinn sem hann heldur utan í embættiserindum. Forsetaembættið leggst gegn því. Handhafar forsetavalds hafa þurft að fara allt að 70 sinnum í Leifsstöð á síðustu 2 árum til að veita forseta Íslands fylgd þegar hann heldur utan í embættiserindum eða kemur heim. Fylgdin hvorki bundin í almenn lög né stjórnarskrá. Forsætisráðherra vill leggja hana niður en forsetinn leggst gegn því. Þegar forsetinn fer úr landi eru handhafar forsetavalds forsætisráðherra, forseti Alþingis og forseti Hæstaréttar. Samkvæmt hefð sem ríkt hefur frá upphafi lýðveldis og sögð eiga rætur í dönskum konunglegum hefðum, fylgir einn af þeim forsetanum til Keflavíkur þegar hann fer úr landi í embættiserindum. Í dagskrá forsetans á heimasíðu embættisins kemur fram að hann hefur á síðustu 2 árum farið að minnstakosti 35 ferðir í embættiserindum, allt upp í 3 ferðir á mánuði. Þar eru því tíðar ferðir handhafa forsetavalds til Keflavíkur. Þetta eru nokkuð fleiri ferðir en í upphafi þessarar hefðar, þegar Ásgeir Ásgeirsson og Kristján Eldjárn fóru það bil 1 ferð á ári til útlanda. Fyrir 2 áratugum festist sú venja í sessi að forsætisráðherra sinnir ekki þessari fylgd lengur. Mun það vera forseti Hæstaréttar sem oftast fer. Fylgdin fer þannig fram að bílstjóri sækir handhafa forsetavalds, forseta Alþingis eða forseta Hæstaréttar eftir atvikum og hann fer í lögreglufylgd á eftir forsetabílnum til Keflavíkur. Þegar þangað er komið farið í gegnum vopnaleit og öryggisskoðun og svo fylgir handhafinn forsetanum út að hliði og bíður þar til forsetinn farinn í loftið. Eftir það fer hann í lögreglufylgd aftur tilbaka. Þegar forsetinn kemur aftur til landsins þarf annað hvort þeirra að fara út á flugvöll og bíða við landganginn þar til forsetinn kemur og fylgja honum að forsetabílnum. Eftir að ferðir forsetans fóru að vera svo tíðar sem raun ber vitni varð fyrirkomulagið mjög þungt í vöfum enda annir miklar fyrir forseta Alþingis og Hæstaréttar. Bent á að fylgdin hafi í raun ekkert lögformlegt gildi, engin sérstök athöfn eða afhending valds á sér stað við þessa fylgd, hún er ekki bundin í almenn lög eða stjórnarskrá. Það er forsætisráðuneytið sem hefur fylgdin á sinni könnu. Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra hafði frumkvæðið því í fyrra að taka fylgdina til endurskoðunar. Lagði hún einfaldlega til að hún yrði lögð niður en lögreglustjóranum á Suðurnesjum yrði falið þetta hlutverk. Rökin eru meðal annars nákvæmari skráning á brottförum og komum forseta. Samkvæmt heimildum Fréttastofu lagðist forsetaembættið gegn þessum breytingum. Forsætisráðuneytið leggur áherslu á að breyta ekki fylgdinni nema í góðu samkomulagi við forsetann og það góða samkomulag hefur ekki náðst. Lagaprófessor segir fulla ástæðu til að endurskoða þann sið að handhafar forsetavalds fylgi forseta Íslands í Leifsstöð í hvert sinn sem hann fer til útlanda eða kemur tilbaka. Tíðarandinn sé breyttur. Sigurður Líndal, lagaprófessor, segir að full ástæða sé til að endurskoða þann sið að handhafar forsetavalds fylgi forseta Íslands í Leifsstöð í hvert sinn sem hann fer til útlanda eða kemur tilbaka. Hann segir þó virðingarvott við forsetann að einhver fylgi honum úr garði. Á síðustu 2 árum hefur 70 sinnum verið þörf á að handhafar forsetavalds veiti forseta Íslands fylgd til og frá Leifsstöð þegar hann heldur utan í embættiserindum eða kemur heim. Framkvæmd fylgdarinnar er á forræði forsætisráðuneytisins sem vill leggja hana niður en forsetinn leggst gegn því og engu verður breytt nema í samkomulagi. Fylgdin er hefð frá lýðveldisstofnun og er hvorki bundin í almenn lög né stjórnarskrá, heldur er eingöngu táknræn eins og Sigurður Líndal lagaprófessor bendir á. Hann segir nokkuð til í því að þessi fylgd sé ekki í takti við nútímann. Við verðum að hafa það í huga að fyrr voru utanferðir forseta miklu sjaldgæfar en núna og minna að gera hjá handhöfum forsetavalds en núna, þannig að þetta eru auðvitað orðnir mjög breyttir tímar. Þannig að það væri svo sem full ástæða til að endurskoða þennan sið en eins og ég sagði áðan þá finnst mér nú kannski eðlilegt að einhver fylgi forseta úr garði. Sigurður segir hugsanlega eðlilegast að það gerði forseti Alþingis, hann stjórni fundum handhafana og þetta geti verið einfaldasta breytingin. Hvers vegna þarf einhver að fylgja forsetanum ef það hefur enga lagalega merkingu? Ég lít nú að það bara sem kurteisi, sem bara virðingarvott við þjóðhöfðingjan og við skulum athuga það að það sína þjóðhöfðingja virðingu er hluti af sjálfsvirðingu þjóðarinnar. Vald forseta færist til handhafa forsetavalds með handabandi, segir forsetaembættið og fylgd í Leifsstöð því nauðsynleg. Samkvæmt forsætisráðuneytinu færist valdið hins vegar sjálfkrafa. Flutningur á valdi forseta til handhafa forsetavalds fer fram með handabandi, segir í yfirlýsingu frá forsetaembættinu. Því sé nauðsynlegt að þeir fylgi forsetanum í Leifsstöð. Samkvæmt forsætisráðuneytinu færist valdið hins vegar sjálfkrafa til handhafana leið og forsetinn fer úr landi.
Í yfirlýsingu frá skrifstofu forseta Íslands segir að málið snúist ekki hvort forseta fylgt á flugvöllin eða ekki, heldur hvernig valdið færist yfir til handhafana. Það gerist í formi handabands við brottför forseta, segir í yfirlýsingunni. Ekki hafi fundist annað form sem tryggi jafn vel að engin vafi sé stað og stund. Þar til stjórnarskráni verði breytt eða haldbærar tillögur komi fram hvernig megi gera þetta með öruggum hætti, verði þessu ekki breytt. Það hins vegar svo að lögformleg tilfærsla forsetavaldsins frá forseta til handhafa forsetavalds ekki bundin við handaband. Sem dæmi, þegar forsetinn fer til útlanda í einkaerindum fær hann enga fylgd handhafa forsetavalds og ekkert handaband á sér stað. Samt sem áður færist valdið yfir til handhafana. Þá kemur fyrir að handhafar forsetavalds sjá sér ekki fært að fylgja forsetanum vegna anna og þá fer hann einfaldlega fylgdarlaus. Ekkert handaband en valdið færist yfir til handhafana. Samkvæmt upplýsingum frá forsætisráðuneytinu færist valdið frá forseta Íslands til handhafa forsetavalds sjálfkrafa þegar forsetinn yfirgefur landið. Upplýsingar nákvæma tímasetningu, brottfarar og komu í hverju tilviki miðlað frá skrifstofu forseta Íslands til ráðuneytisins. Forsætisráðuneytið auglýsir síðan brottfarir og komur forseta í stjórnartíðindum og lögbirtingablaðinu. Forseti Íslands gaf ekki kost á viðtali í dag til að skýra þetta nánar, né nokkur frá embætti hans.